Sekarang ni kita pergi ke Salai House sana tu. Salai House Batak Ai. Ooh. Salai, salai. Oh, salai. Ooh. Ulih makai ditu? Ulih iya nya mai sigi tempat ulih tu mayuh mah nyidin tempat. Okey. Sida makai ditu makai anu. Ya. Tu ikan bawung. Patin tu patin. Patin. Tu baru bawung. Tu tu bawung. Awai ke besai udah. Okey. Udah beli ke pakai mayuh tu sehari tu. Ambil habis pia? Au tiga hari tu. Setengah tan bawang aja udah ambil ya. Mayuh kelalu mayuh orang tiga hari tu. Okey. Dalam sehari enda kurang ari 200 ngagai 300 buah. Oh. Siti tu aja kah tempat ditu? Siti tu aja. Siti tu aja. Oh limited edition tu neh. Ti ikan salai tu ni ke nyamai empa terempa eh. Ha. Ati di ngai tulang. Patin. Patin. Ha. Kok ikan mireh. Tu ikan mireh, ikan mireh, tu ikan pia celum. Hmm. Ha. Okay, ambil ikan mirah sikit. Ha. Ni ke baru fresh. Nama tempat ditu? Oh, empat ditu. Okey, okey. Ati deka nguji. Tu ikan celum. Hmm. Tu ikan mireh, tu Ya. patin. Ikan celum tu, ikan pia jabu ku dah. Tebal agi isi. Tebal agi isi. Ah, Nyamai agi agi. isi ya, nya agi isi ya. Nama tu ah, tebal agi isi. Agi besai agi. Jampat besai. Teng cuba tu telepia jabu. Au. Telepia jabu? Ah, telepia jabu. Ah, telepia jabu. Ya. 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 Tu telepia Tu mireh. semua sangkal tu nun. Au. Ambil tu. Okey. Tu. Hmm. Banta habis, ah, tilan habis. Tu mayuh tilan mayuh. Bawang habis. Bawang habis. Hmm. Okey. Udah yang cuti tu. Dalam cuti tu 200 hingga 300 buah urusan. Patin lah nun. Ndak, patin biasa deh, Bu. Patin biasa deh. Tu luar biasa tu enti gitu kitai mesti ka try tu tu ikan sangkar iya batang ai. Puah da meda sangkar din tadi nyeka nerai ikan iya ga kitai. Mesti ka uji. Iya. Tu bawang iya. Aku rasa dia uji dulu. Hmm. Tu iya. Iya bulat tu. Am kitu try. Taste dulu. Ante de gulai terung asam, gulai pak pantok. Ngam chun. Iya ke udah kering beketu meh. Ya, kering beketu. Hmm. Maknanya sik ah. Ambil uji dah. Ambil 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 terus. Ambil habis ya? Tu nadai garam, nadai micing. Ori Kita terus tu isi. baka kita kino anu nanti salai tu meda kedai lis nya. Anang sekali kita nya kumai udah salai sate. Oh pia. Salai tu meda laban sengena salai kayu tradisional. Ya. Kayu nama kena nyalai tu. Buah, apa. Munyi ku sida iya kayu ari menua Jipun mayuh ditu. Keriang kayu nya manah kena nyala. Nama tempat ditu tu? Au au. Nama tu beri ga aku tu teh. Ya ya ya. Okey terima kasih. Terima kasih. Ya. Ti salai rangkai beketu ulih campur enggau terung asam. Pak pantau campur enggau sayur meh. Hmm. Nya sebedau iya dipatah ka nya. Okey. Lalu perutai lalu salai tu lagi. Ha, ikan fresh amat tu. Ha, mayuh. Tu 60 kilo. Sehari ulih ulih salai dalam tiga hari tu enda kurang ari 200 ngagai 300 kilo. 200 ngagai 300. Ha, tiap hari. Tu 60 kilo tu. Habis lama. Ha. Tadi pagi 100 kilo udah mih salai magang. Ha. Tepati dua bayar sakap. Patin. Ni labi ku. Dalam 50 lebih kilo. Hmm. Tu kura-kura. Kura-kura dalam perahu. Kura-kura. Apu meh besai labi. Meh besai labi nya cak da dek aki iya tu. Pemayak tu nupi labi. Kah iya nya. Okey, kalau anda pergi ke Batang Ai, jangan lupa singgah dekat Smokehouse Batang Ai. Boleh makan di sini. Oh, fresh, fresh untuk dipanggang lagi. Banyak permintaan. Sehari berapa paling mayuh permintaan itu? Ya. Sampai 300 kilo. 300 kilo. Enti perau. Ah, tau tau tau. Ti bisi ais tau. Ah. Awa. Okey. Tiga. Okey. Kita makan ikan saja. Hidup ni. Nyah nya nama. Tu talipia merah. Tu talipia jabu tadi ni. Nya. Fresh, segar. Ah. Ari dam Batang Ai ku. Tempat ibu tu bejual 500 meter sebedau datai ba Batang Ai Dam. Ya, ba dam. Ulih singgah ditu, ulih makai ditu. Ya, ulih, ulih. Santai-santai, sambil santai kita makai salai. Enti kita datai Batang Ai, anang lupa meli salai patin, ikan mirah, ikan baung, ikan kelik pun bisi. Hari tu udah habis mega cuma tinggal ikan patin, ikan mirah aja. Ikan mirah chelum. Ya. Ikan jabu. Pia chelum ku orang. Pia jabu. Ya, ku orang subat pia jabu laban jabu ke ngelepah lalu nama pia jabu. Nya ke tampak age. Okey, jangan lupa like, komen dan subscribe. Nyen ya tempat meli ya. DJ Mendung Remix.